Gandang rutin irugi nga iba sa papagayam. Dati lagi tinapalabas ni Jansel iti Badok Ilocos Norte. Iti panang isurat, panang ipatulod ni Amante Pagaragan iti Badok Ilocos Norte matlaeng. Sagudayan ti surat. Dear Manong Nemi, lep-lepas ti klase mi idi kanilay ka joy Manong Nemi idi tawisek isuna tapno ingkam ag merienda. Manugot isuna Manong Nemi. Nagkibid ngam kanod Manong Nemi. Adda kami din iti third year college idagpadpada nga kursumi nga accountancy Manong Nemi. Nagkibid kami. Kaya doon di mangibagbaga Manong Nemi ngagbagay kami kiniya like a joy. Nalabuyot ti dakulap na. No tumaliaw ket umisem agparang dagiti napudaw ken naurnos ng ipan na. Sagparang tisingin akalid na Manong Nemi. Narimat dagiti matana. Kinapudno na Manong Nemi. Iti mamamok niya like a joy. Ison tinayon. Ison ti nainayon ng inspirasyon ko iti nagpanagbasa. Tapno tunuyak Manong Nemi tarapahap ko. Nagkinita kami, aginisam kami. Kaya siyempre, no mabalin la ko ma. Kaya maagkak manen di kita rumpi nga bibig na. Kumaha, kaya makapagraduar kami, kaya adanto na talgad nga trabaho mi sa kamto ang kalaysa. Kaya makapagkalaysa kami, kaya sa wakto ni Suna, mapasamak tumaten tinabayag, Manong Nemi nga rarapaapek, nga paka nakagunuuden ti amin-amin. Agtutur ka, Jansel. Sanggay bagana no kasta iarasas ko kayong kuwanan. No mabalin lang kuman ket matuknukon ti langit na. Saan da nga tultuladan na kita dumat nga kaya na yan? Ngawan to sa baling haramidan da no di mang pagustong tiriknada. Ngayon pagtungpalan na saan da no makapagturpos. So nga si kakansiyak masapol ngagtanang ta. Dap na di kastagat matungpal ta tarapap ta. Idada kami niti kantina Manong Nemi kada nagordera kiti meriendami. Kaya nakaragsak kami agmimirianda. Diyan mo Manong Nemi ito na isang sangayan deta nga ragsak ko. Saan ba't nga dati akas ito iti kinaragsak ko? Ba naganadlaw ken dinilaw Manong Nemi ni like a joy. At ang sakit di naragsak nga mapasamak. Kuno napasamak nga makaragragsakan. Ha, Jansel, awang ka didag parparig na kayang ka. Oo, matiyam mo. Ngayon, si kamit lang di makaigabaga. Di ba? Na isang sangay ti kinaragsak mo ita. Na isang sangay launay. May gadget ko idi. Kinapudno na. Kadagito lang ang mariknak tiragsak iti na mamuka. Kanadan nagkinaawatan na iti puso ta. I love you so much. Like a joy. Kaya nakaragsak ako unay. Lakit sabi ko awan ti madi nga mapasamak gapo iti dahi tangaragsak mo kas kumatan niya ay ka Manong Nemi nga dahi masadag kanya kanya kama mo sika ka din ni Jansel ay uwan Manong siya ay maglagi din rasarakan ka dito nabayag da ka ng sapsapulan ay na sika langin ti awawagan ni tatang mo agangabit kan patay ni tatang ko nga, Gino? Gino, et naga ni tatang mo. Baldovino. Agangabitan ni tatang mo nga Baldovino. Matmatayen. Kat sikat awagan na. Sapsapulan da ka. Manong Nemi dayto nga tan tinagparik na kaniyak no apay nga isang sangayan manipod pa'y tagsapa anaragsakak. Uwan Manong Nemi sa alang nga nilay ka joy Manong Nemi tinakadlaw ti kinaragsak ko no di kat pa'y nagadim bilang kong naganak kanyak
Datatang Gino ken kastamatan kininanang Nancy. Nakadagdagsan ti panagsannaay ko manong name banag nga nakadanagan ni Laika Joy kat inatibay na. Jansel, padab ka rin ti pakinakim mo. Masapol nga, agpanunot ka na imbag. No anya tirumbing aramitem. Diba? Tinya among kanya kanagan dagiti parents mo kat Gino ken Nancy. Nga masin na dyan nga, ibagada nga Baldubino, tinagan na, nga matmatayin. Ada ka disang kuha mo, may paggapkan ka? Ha, Jansel? Dito'y kun ngin sa laysay kini Jeko at Laika Joy manong nemi tipudpudno akinasyasin no. Pinapudno na. Idadan puot ko. Nasaksiyakon no kasano ti kinaranggas ni tatang ko. Hindi pa ng kabkabil na kininanang ko. Anya? Adora tinagan ni nanang ko. Kansahan ang kataga dito'y. Nagabuhag sa baling hili. Nagtalawak ijabalay mi. Inagtawin nagpelang tipito. Uwain manong namin sa laysay ko kini Laika Joy ti amin akinapudno. Nga malaksid nga naranggas ni tatang ko kini nanang. Tanong kasta nga mabartek ni tatang manong nami kabil-kabilin na ni nanang. Tungpain na, pungutin na, idamudum na, kugtaran na. Samot nga makaanawa manong nami dagiti naganak kini tatang nga dalulo Yolito kini Lula Merced. Talatangsit nga rod nga nauyong ni tatang. May matangan da ken may matangak met no kasano nga kabilin ti amak ti inak. Aging ka nga syakmet ti sublat na kabilin no kasta nga dabasol ko. Uri basit lang nga banag. Nangro na lang arodan manong nemi di amokon ti mangruot. Taimbes ko nga ni tatang ti mapan mangruot iti taraken nga baka nga msyak manulang titawan ko idi nga pangruoten na ket awmet sa bali nga obra na mamartek nga sadut nila kay Baldubino manong nemi. Fine, imbaglaki din tanagaget ni Lolo Liolito manong nemi agtalon. Nalawat ti dagada. Ngem ti pagkasdaawak idi manong nemi ket no apay. Nga nasadut ti ama. Ngay so kumatirumbeng nga mga sikaso iti talon da talakayan ni Lolo sa at dapat an-anayan na. Ngayon, iti sa bali nga ramiden ti amak no di agbarte sa kabilin na ni nanang, kabilin nakpay, baot-baotan nakpay, no basit ti maruot ko manong name. Uwan, no adalang kamalik, uno awampay kamalik no pagtripan nak nga kabilin lapigusen manong name, baoten. Nakarangranggas nga ama, nakarangranggas nga asawa. No kastamat nga saan nga mabartek at damad lata da Lolo kini Lola mamagbaga ken kuwana. Ngem awan manong nemi apulos ti denggen. Aging kay dagtawan kun itipito manong nemi saan nga nakaanos ni nanang ket nagtalaw. Kas daw na iti sang sangit ko manong nemi idi awanin ni nanang. Sa lutsudak kadalulo kini Lula no sa dinutayan ni nanang ko. Sa dinutayan ni nanang ko Lolo Lula. Ay hananak ko saan siguro nga nakaanos di kas diyang kina irresponsibility amam ti kinarangkas na. Ket nagtalawan. Pinanawan na kayo ni nanang mo. Hindi. Apoy kastan na ngayon tungod. Apoy imbati na kininanang. Bawa naman tininanang. Intugot na kumahanap no duwa kami nga tumalaw amang talaw tinaranggas nga asawa ka nama. Nga maminsan manong name nga dadamad gurak kininanang. Dinagaya man maanusan ti asawa na. Apoy nga dinakintugot. Dinak ka dinipad patig tinak. Basta kadilatan binaybayaan na. Di na mala pinanunot nga itataawanin isuna
nga mangisakit kanyak. Asino pa iti mangisakit kanyak. Asino pa iti mangipatpatag kanyak. Dalulo kinilula. Iso dalangin tinabati. Ngayon mapay nga sanak ng tugot. Ti inak. Apay nga batinak itinaranggas nga ama. Inagsasarulumitan manong name iti panang nga dangran kanyak ti amak. Karedimat lang nga tawin ko. Kinapudno na. Santak pekit kayat apagbasahin manong name. Tawang kanun ti mangruot no mapanak agbasa. Agasem deta nga panunot ti maysa nga ama. Manong name na panunot kumat idin tinagtalaw. Iti maysa nga parbangon manong name tilatan nga suot kanyak nga arwatek. Short pan ken t-shirt ko nga medyo rutrut pa yan manong. Kat sa anak pagidi nga nagpakada kadalulo kinilula. Uhay nagpagnapagnaklata manong nemi makamon ni Apo Diyos ko na pag na dito'y pag na dita. Aging ga kirausin ti tiyan ko manong nemi mabisina ko. Ada ako ni ti panakasentro ti ilimi. Iti makadanon na kiti maysa nga karinderya kito mapapalak. Iti naima sa panangan dagiti upat amang mangan nga amok nga agasawa ken dua nga anak. Upat na nga ron. Buta jakon maibturan, tibisin ko yung masadagag kadakwada nagpakpakaasi. Tata, nana, mabisinak, mabaling ka din makipangan ka na kayo. Ay, talo ka doy, katungtungrit ka. Ay, makapukaw ka di ka na sa mangan. Ay, kumano ka doy. Daddy, baka mabisin nga peso, pakanin tayo. Oray kat adometi, orderyo. Ano nga pakanin? Ano nga makakat, baka masakit. Lagmano ka doy. Paano? Ay ba, dalaking ko ka rin na rin. Papanawan nyo man dito yung dugyot ito. Nagpalpala ba? Ano kang palpala mga po? Nagtalawak nga min balay. Kabuti na rangas yung datang ko. Nagpumana ko ito. Panaw! Doon nga rin tinaaramidak manong nemi. Natipimanaw. Nagpagnapagnaak manin. Makamu ni Apo Diyos dita ko nak. Mabisina ko na yun. Aging ka nga nakakita ak. Iti may sa napintas nga balasang aglaklako agar arami timpanada. Binuybuyak manong nemi. Ay, gumatang ka. Ang kontak manang. Kaya kardakat to'y. Ha? Pumamante ka nga dito makaperdi kat negosyo. Wala pumana kon. Iti timanliyaw iti sabali manong nemi. Ginamatak gimamatak ko nam ti dua. Ngayon panada nga naluton. Dahil ha? Naala kon taray. Taray. Diyan, tumarikan. No, ilibas mo. Ay! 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 Kabatin nyo! Interin natin panatak. Ay! Mananakaw! Ay! Yan saan nagkatimaltalyaw manong nemi. Taray, taray, taray. Hindi naman namayag nga awanin timang kamkamat kanyak ken nakadayo akon manong nemi. Dito'y akon nga naginana nagtukaw. Kalpasan na kinan kon dagiti duwang empanada nga tinakaw ko manong. Wan manong nemi insalaysay ko kenilay ka joy. Tinapalabas ko. Tinakasasaem nga napalabas ko ti pasamak ti pamilyami. Ti kinaranggas ni tatang nga Baldovino. Iti kinaranggas na kininanang. Ti kinaranggas na kanya. Iti kinasadut ken kinamamartek na. Iti kinasiyat dalulo kinilula nga na magbaga. Iti anak da nga ni tatang saan nga dimngeg. Ngayon mo na nga nagtalaw ni nanang nga dinak intugot imbati na. Kalbasan na siyak manong name iti si Marno nga nagtalaw iti bilang ko nga impyerno nga den na ti amak. Nga napadasak tinagtakaw manong name iti empanada intartaray ko sa kukinan tapnulay ng agbiagat. Napadasak ba yung manong name iti minom iti pilaw. Tawan ti masarakak nga sabali nga paginuma. Kang runan ti amin manong name salay sa ikupay ken ni Laika Joy manong naming girlfriend ko ken kaskulak. Nga kinandat ko pa yun nga kinitel ti bukod ko nga biyan. Kaya mo sawan? Jensen, nagpakamatay ka pa'y? Ginandad ko. Nagkagtala ng tibiyat ko. Tapos nagpatinggan ti panagrigrigat ko.
Iti kinapiman ko. Awan ti manghasi kanya. Nakapidutak. Iti tali. Imuli nga ak. Imuli ak. Iti kayo. Insaganak ti tali. Inggalot ko ti tali ti sanga ti kayo. Sa edi iyusok ko kuman iti tingid ko ti tali. Kalpasan na kit tumupaka ko. Edi adda na nga ti pakaniyak. Wan. Iso tinanglawlawag ti panhunot ko. Aday naramat ni Apo Diyos tapos nirikasta ket saan ko nga maipatuloy ti panggap ko panang ketel ti bulod ko nga bihag. Iso na ito ni Tatang Gino. Uwan manong nemi talaga kahit ko din tagbekal. Gimin baglagid din tada nakabisikleta nga ni Tata Gino ngayon bilang ko nga ama manong nemi. Kahit nalawlawagan ti panhunot ko. Di sa agak iti muliak akayo ket limubunak iti bisikleta na. Sanak inyawid iti balayda. Agasawa datatang Gino kaniya nanang Nancy manong nemi nga da mabalinda. Inalukoy da tiriknak tapno jakton ganden pay tagpakamatay. Insalesa ko katakwa da manong nemi no apay ngagkatang-katangak. Ket naasyan da kanya. Sa dain jaya manong nemi, ngagana kon kadakwada. Kadimbilan dak nga anak. Agsipud ta sanda nga maparaburan iti anak. Datatang Gino kaniya nanang Nancy. Binagbasa dak na road manipod grade 1 aging ganit ti grade 6 kat tunggal pa nagre-recap ti klase manong nemi adala to honor ko. Aging nga siya ti first honor iti tagraduarak iti elementarya. Malaglakit kumutlat tama nung nemi dagiti naganak kanya dalulo kini lula. Nga ti ammo kidi manong nemi kat talaga nga awan ti bibiyang dan kanyak. Awan, jaklakit ti patyen nga sa pulen nak ti ama. Takay kayat na pahen manong nemi nga da uno kay kayat na pahen nga awanak. Tamalagap ko, idi manong nemi nagsangsangin tak ta sa pulag ti inak. Dagdagdagan na kidi manong nemi ngayon nakonsuruten ni nanang. Kaya't ni nanang manong nemi dya ka mo no anyamat ti marikrik nana. Dinak nga ta sinapol. Awampulos nga ta iti panggap na ngagsubli kuma iti danak tapno alaan nak. Kasatamatan dalulo kini lula siguro manong nemi katadang tamat panggabdamang sapul kanyak ngam gabuta bumabaket na idin dahil tiga po na no apay nga sanda siguro nga may pasnek iti mang sapul kanyak. Wen awang arod dinaramidak no dinagtalineet ti sidong timbilang ko nga naganak kaya pasnek ko na nagbasa aging ka nga nagraduarak iti high school nga may isa nga salutatorian manong nemi. Intuloy nga road manong nemi datatang Gino kininanang Nancy iti nang paadal kaniya. Agiga nga nag-enrollak iti korsok nga accountancy manong nemi ket gabuta adamot guwapo. Ado di kitagtras kanyak. E may salahing manong nemi tinakariknak iti ayat. Isoon sa bali no saan nga nilay ka. Nilay ka Joy manong nemi tinainayon ng inspirasyon ko. Malaksid iti karit kanyak. Akayad ko ngay panagnek kadagitiyak. Arig na saan nga mangipatpatag kanyak kapudno nga naganak kanyak. Kas kininanang ko manong nemi. Noong man talagang ipatpatignak tinak. Manulayang titawin ko iti talawan na. Apay nga pati siyak kat binaybayan na. Apay nga siyak manong nemi nga raman na nga pinanawan. Apay nga tangasan na kung iding entugot.
Ngem na intugot nak nga ta ni nanang ko. Ada nga ta kasto ita nga kasasaad ko. Ngag na edak tinatalgad nga balay iti sidong dagiti nang ibilang kaniya nga budong nga anak. Gabutasan da maparuburan iti anak at siyakon tinangibukbukan da ti amin na panahon da. Kumusta nga taitan ni nanang? Saan ko libakan manunemi nga malaglagip kumetinak. Ket pasaray iragpin kumit isuna kadagiti kararag ko nga sabi ko mga taday tinasya ta kasasaad. Kumusta nga tamat ang dalulo kini Lula? Idaw-dawat ko nga sabi ko ta nasayat lat na ti kasasaad. Ket kumusta mat ten tinaranggas nga asawa ken ama nga nilakay Baldovino? Intultuloy na nga tapindang ti panagbarbartek na. Sino itan ti dangdangran na kabkabilen? Baka pati dalulo kini Lula ket kabkabilen na. No saan nang insardeng ti panagin inom na dinto nga ta makaala iti sakit. Kumusta nga taitan dahil nga lakay Baldovino? Uwain manong name sampag din nga tatang ti pangibagaak panangibagak no dikat lakay Baldovino. Kabuta jak libaken manong name na imuna iti gurak iti barokong ken panunot ko ti kasjay nga kinaranggas ti amak. Tadyak pa'y pulos na na ti pamatig ti may sangama. Diyak pa'y pulos manong nemi na langag ti panangawag na kanyak nga anak. Huwag manong nemi. Aging ka nga nagkarelasyon kami kin Laika Joy. Huwag manong nemi kinitakaadamin iti third year college at dagit din ng ibaga kaniyak manong nemi nga nakanutatang ko. Nga nilakay Baldovino kita agnagabit ken patay. Manong nemi diya kamuno apay nga tumrem dagiti luwak. Diya kamuno apay nga garubos dagiti nga luwak. Banag manong nemi nga nangalayayan nilay kadyoy kanyak. Jansel, pati magkarim ti paginakim mo. Talaga nga dumtik ti kastoy nga pasit ti bihag. Yung tsaka mo, kastoy gayam ti napalabas mo. Ti amo kagit talaga nga pudno nga nagadnak mo. Da Tata Gino, kininana Nancy, inalalakdahan. Idagtawin ang palang ti pito. Kasmasit din sa laysa kuking ka. Like a joy. Nakasaysayad na kanyak. Noon da jaklamon. Noawa ni Tata Gino, jaklamon, ang mga nunabay kumaitan nga dimaga. Punasan na kita luham. Una check ka di mang punas. Kalbasan na agdesisyon ka. Agawit kan sa diyabalayo. Kadi pakadam kada tatang mo, kininanang mo, dagiti imbilang mo naganakeng ka. Nga agawit ka di lugaryo. Baka no siksika laing ti ururahin ni tatang mo. Baka no mataiso na. Asaan mo mangag ti panagpakawan na. Ken saan na nga mangag ti panagpakawan mo kayong kuhanam. Kuyugan ka. Agbeso. Like a joy. Agpagada karaginagan na kanya. Ket kuyugan ka. Kasapul na. Kasapulam ti mga tibay ken ka. Iso nga kuyog ta. Uwan manong nemi impakaamo karod karagitim bilang ko anaganak kanyak. Kanang ibilang kanyak nga pudno nga anak. Uwan. Katurumbeng laeng kunada nga mapanak. Tawarewan no kasano ti kinadagas ti may isa nga ama ket aman tulad ta. Kata koda kanyak ni Tatang Gino. Noon niya man tinireklam iti nga kuram iti pudno nga ama manak. Ikatemon. Tas nga rumbeng nga mangimuna ka ti gura ti may isa nga ama. Ama ket amom tulat ta. Kini raw dawat mo sabi ko mata agpaot pa iti biyag ti amam. Tadatyan sana nga mangsulit ka na ginagkurangan na ken ka.
Kada daw mo sabi ko mata, maamon met dinanang mo. Tibod nung inam. Iti kas dyan nga mas pasamak. Iti asawa na. Tapno mapanamat kitain. Kada daw tayo nga sabi ko matagpawat pwede biyag na. Tatang Gino. Nugas pagarikan tadatsan sa ni tatang ko. Nga mga sulnit kadagidag kurangan na kata kami. Agtalinedak to kumalatay ti danayo. O di problema. Kahit mo lagi di tagtalined kata kami. Pero oray pa ito na asawa mo. Nag-asawa kayo dun kinilay ka Joy. Nagdakkel di balay. Dito'y kayo to. Kaya't mi, ngayon to nagpamilya ka anak. At dakam to disidong mi. Takayot mi gininahanang nuanan si. Nga dakam tumit iti mairaman nga mga iwan kadagitan nakyong agbalin nga po kumi. Kimuyog nga road manong nemi dagitim bilang ko anagad ng kaniyak kanang bilang kaniyak ang pudno anak. Agraman kinilay ka. When katilugan da nga ban manong nemi tinagluganan mi nga nagturong iti lugar mi. Dula nga oras manong nemi nga nagbiyahe kami kalpasan na. Da kami ti barangay mi kat panpanunurin min ti dalan nga kumamang iti balay. Manong nemi adayo kapay. Nga makita min ti adu nga tao iti sangot ti pinanawak nga balay. Di nagsamaten na orin ni tatang ko. Di nagsamaten at na oray ti amag. Kinunkunak nga nagsangsangit manong nemi. Hinigganan nga rod manong nemi nilay ka Joy nga da iti abay ko. Tiyak sumbangir nga abagat. Tagan anug-ugak maten manong nemi. Nagasano, nakadadumaten ti tao iti sango ti balay nga pinanawak. Kasla, kurang na laingan manong nemi ti atong nga sumsungged. Ken kurang na laingan manong nemi dagiti balayo-baw wenno tent dagiti tulda lamisaan ken tugaw. Kurang na laingan manong nemi dagiti agbibinggo agdalaki nain agdutong its. Kurang na laingan manong nemi dagiti naidasar nga pagkapyan dagiti agkapkape unag mimirianda. Tapno makuna kuma manong nemi nga addan na kamansayag. Umuhin manong nemi kas taunay ti alistok nga dimsahag. Iti ban, iti ta na isardengin. Kat naiturong kaniyak manong nemi ti matang dagiti tao nga nadanon ko iti sangot ti balay. Kat may salang nga sa lutsod. Tid sinalutsod ko kadakwada. Kapag saan yung ibaga kinitatang ko? Inururay na kuma. Abi nga din ang inururay ni tatang. Ni Lolo manong nemi tinangsabat kaniyak. Kat inarakop na. Ay, hitadun nga tawen. Apo. Ay, Jansel. Manulay nga ititawen mo, apo. Itakat na may sakan nga nananay nga baro. Terje kalis akong Lolo. Anda nang pabasa kanya. Imbag lagi din tada ng simang bayak na nasaya at tiba nagpuspuso na. Ngim, kumusta ni tatang ko? Kumusta? Amo ti Diyos, nga sinapsapul na ka. Amo ti Diyos, nga inururay na ka. Amo ti Diyos, nga isulang ti makaamo. Nga nagragpinta ka, iti kararagmi kini Lolo. Nasapoy ko mga daka, tinasiyata ka sa saan. Kinibaglaki din napukta na damag mo, nadanon mo ti kasasaad di tatang mo. Isuday ta ti amam. Hindi kitahik manong name iti nakaiday ti katre. Nakakutkutungin nga lakay. Isu ka din ito yan nilakay, Baldovino. Isu ka din dito tinaranggas nga lakay. Nga jak penakita nga saan nga nabartek. Nga tunggal aldaw, aun sakit ti aldaw, nga dinaranggasan ni nanang. Nga disyak di masangunan, basit lang abidot ko. Idilikodan nga naganus tiriknak,
ti panunod ko. Pinagtrabaho na karigdi saan kumapay larumbeng at trabahoan. Sa no adalabasit bidot ko, baot dito'y, lapigos dito'y, sipat dito'y. Manong Nemi, arig na nagdalupisakak, iti saksikigan ni tatang. Sa kwinigaman Manong Nemi, tidakulap na. Nakadlaw, nagmulagad, ket kinitanak. Sika ka din, anak. Sika ka din. Wen, siya kon. Kinunak Manong Nemi nga tinarid ko tiriknak. Nga mabaling ko makit sang ko nga ipakita kayang kuha na ngagsang sanitak. Sana kas idubingak. Nga kas nga bautan na kun kadagsang sangit akon. Kasla kahit kung ipakita iti amak Manong Nemi, amay saak nga natibker nga tao. Kasi kulay panagkang kuha na nga ura miminsa nga pulag at siyam nga ribo nga awan isuna. Kadagbiagak, kanada na pintas amasak bayak, uri awan isuna. Nga masin no kumati saan nga lumok na yung tirik nana, iti mangigkuti ko nana. Anak, makawanan na ko ba? Uwan Manong Nemi, idilikodan nga nakapsutan ni tatang ng inulit-ulit na. Inulit-ulit na Manong Nemi, iti agpakpakawan ng agpakpakaasikat niya. Iso nga nagsublimot lahing tiriknak nga nalupoy ang makalik na iti saem. Nga no kasanon ti pa nagsangit ni tatang kastamat ti pa nagsangit ko. Ibaga ni tatang Manong Nemi nga pinadas na kanumat din ang sapul kanya. Adya ka mo nagpabeso. Tama nga kidito inyad adan at nagbarbartek. Idi awan kami nga gina. Idi pimano dinanang ko jakpay pulos na kita ken nadamag nga sinapul na tina. Kasano nga ta nga mamatiak nga idi awan akon ket sinapul na. Ngem pinanagnakan dalulo ken ni Lola Manong Nemi. Ngagpaiso ti ko na ni tata. Ket kinuna. Atang. No kayat siya nga mapangawang kayo. Agpaot pa yung arot ti biyagyo. Iya mamuk kara kayo, dagbalinto nga manugang yo. Inya mamuk Manong Nemi, nilay ka Joy, nga dalat tayo ti sibay ko. Nga mga atibay kanya. Kata kita tao Manong Nemi, nga da, itilikodan mi, uwain tinalyaw ko ida, kata agtungtong edda. Kas dalay bagbaga ngagbagay kami kanilay ka. Sa kupay niya maamo Manong Nemi nagitiya simang bayak. Tatang, kahit kung hiya mamukan ka. Natatang Gino kininanang Nancy. No awanda, jakla mo no niya't nagtungtong palak. Isudat simang bayak, imbilang dak nga pudno nga anak. Isudat ng patakil ka ng paadal kaniyak, agraduarak ton kalpasan dito nga tawen, kat may santupay nga tawen. Niyamte ko nadan Manong Nemi no anya nga ta at talaga tinekari kat isu tinekari. Agyamalak anak. Agyamalak. Idaw no mundo malayan, kininanang mo ti pamakawan ko. Tatang. Ay, alisyan nyo. Adan ni Adora. Ha? Tatang, adan ka nun ni nanang. Adan ka nun ni nanang, tatang. So nga kitem, orayin nyo ni nanang. Uwan Manong Nemi, winayaan da ti dalan nga agturong itayan mi. Ngayan ni tatang. Hindi makitak Manong Nemi, ang mabigbig ko ni nanang ko. Iso. Ore no pito, titawen ko iti pinanawan na kat manuitan titawen ko iti Manong Nemi
Malasing ko, mabigbig ko ti inak. Kat kastawa ni maten manong nemi ti sangit nang imasadag. Baltubino, Adora. Agaman at tadimtang ka. Agaman ang pangawanan dag. Naragsak kon nga matay. Nga ginana. Baltubino, tamo di Diyos nga sa anak ka nagayati di sa bali. Nagtalined kay di pusok, kay di likodan ti amin. Kinabuno na. Kit saan ko na damag kakasod ka sa saan mo. Kinabuno na kit ito nga panahon ti pa nagsublik. Ngip kastoy matan tinasang petak. Baldomino. Aging kama nung name. Nanadlaw ko nga saanan ng mga angis ni Tatang. Tatang? Tatang! Nanang! Saanan nga mga angis ni Tatang. Lolo! Lola! Awanan ni Tatang ko! Awanan ni Tatang ko! Ado nga luwa, tinagarubos kada kami manunimi. Wan iti likodan, ti kasjay nga nagbalin nga ugali ka naramid ti amak. Ti asawa ni nanang. No apegid di manong. No tiyempon ti panagbabawi, panagpakawan. Rumbeng launay a pakawanen, di kiti nagbasol. Rumbeng unay nga ayatem, no sinuman di kiti rumbeng nga ayatem. Amakit aman tulat ta. Nagtalin na edbat nga napudno ni nanang, akasmat ti kinapudno ni tatang. Ngem no kuma, takahang akasjay ti ugali kinaramid ti ama. Mabaling kuma, nga naragsak kami. Ngem namamuk nga ta, datatang Gino kini nanang Nancy. No saan kuma nga nagbaling nga nangkas ti ama. Ni nga talay ka Joy, manon nemi, tinakarignak ti ayat. No nagtali ni edak edisidong, dagiti naganak, dalulo kinilula. Nadete ko nada manong naming ano anya tinaiurit agasat. Isu ti mapasamak. Naidulin nga ron ti bangkay ni tatang manong nami wen. Ket alaget rumbeng launay manong nami ngagmumam kani nga awatin min nga talaga nga awanin ni tatang. Nagsubliak iti sidong siyempre datatang Gino kininanang Nancy. Nagtalinedmat na nanang iti sidong dalulo kinilula. Intuloy ko tinagbasa aging ga naggraduar kami ngagpadpada kinilay ka Joy. Nakarawar kami ngagpadpada iti board manunemi katnadan kami ngagpadpada ti trabaho. Aging gadimtengen manunemi tinituding at tiyempo ng kampa nagkalaysa. Ngay di dumtengen tirabii manunemi ditoin nga napasamak iti pan nakagunod kon ti amin-amin. Ti babae nga ipatpateg ko ken mangipatpateg kanya. No adda agarubos nga luwa adda dagiti saning ken sa ibek adda met asog kanareng eng ni ayat manong. Como dyan na sweetheart. Like a Joy. May santi amin da. May papaskon nga agkanda kiti bibig mo. Maaprusan ti barokong mo. Oh, like a Joy. Oh, sabay ko matasanggan itong agbalbaliw. Jansel, sana itong agbalbaliw. Kapatipat-patig ka unay-unay. Oh, Joy. Jansel. Dua manunemi dagiti nagbalin nga bunga ti ayat mi ti asawak. Wen nga isuda Rupino ken Rafael agpadpada nga lalaki. Kaya nagragsak kami manunemi. Ragsak nga daw-dawat mi sabi ko ta saan nga agpatinggal ito nga ragsak ken talana iti bihan. Nagdalinaed kami nga rod manong nami nga nagnaed iti sidong datatang Gino kininanang Nancy hadba mi payendananang agramang meten dalulo kininula agramang meten siyempre dagiti dua nga anak mi nadakadado dagiti mga ayawan kadakwada awanin ti sapulak pay manong nami iti biyak mi
Masaan nga ti panangidawdahot kung sabi ko nga, tagtultuloy ang tiragsak mi asangapada. Awan man ti amak, gabot na pimusayan, amok nga naragsak isuna iti sidong ti hapo. Tanaragsak kamin nga pinanawan. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman naklaunay kiniya tataaman ti pagaragan iti na panangisurat, panangurnos, kan panangipatulod, kalpasan ngayon nakinsalay sa keng kuwan ti pagkasalita. Kadagyaman naklaunay keng ka tilaing mo nga nang ibasa kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagitipadag nga dimngeg kan nagbuya. More power to your program, lagip tinapalabas. Tuwing nga ro tagyaman nga pagayam mo, sandal wano Chandel iti Badok Ilocos Norte. Babayan ti panangisurat di aman ti pagaragan iti Mabusag Badok Ilocos Norte. Thank you mat kang ka Jansel iti yung kapanagsurat. Thank you mat kang ka kumpadre aman ti pagaragan ket padaanan nyo papagan ka adupay nga surat nga inurnus kaning patulod ni aman ti pagaragan. Pumakana kam nga roden. Kaya mo yun ni manong yun Nemi Ruiz mangibat-batin tinimbag nga oras kada kay amin nga sangapagan.